Nĩna wĩkwatyo kana Wakatatũ waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya ũsili. Ngĩũlilikany'a kana nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ vala tũkũetee kĩvathũkany'o kya aki na ũthasyo waku we ta wĩ mwene nthĩ, maũndũ maikese kũũthũkĩa, o wĩaĩlĩte kũatĩĩa mĩao na aki yaku na ũthasyo waku iyĩthukĩĩw'a. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩtha tũineenanĩsya maũndũ makonetye mĩao ya mawĩthyũlũlũko, na ĩndĩ ve kĩndũ kĩũkio matukũ aa kĩkwĩtwa Ardhi Sasa. Twĩtha twĩna wokili nũkwĩtha aitũtavya etawa ata, aumĩte ngalĩkonĩ yĩva, nĩ kana tũlike nthĩnĩ wa ũneenany'a. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ndikwĩa, ndiũkũlya wĩthĩwe wĩ naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ nĩ kenda wĩthĩe no wakwata kĩndũ kũkonĩa mĩao ya mawĩthyũlũlũko na Ardhi Sasa. Nĩnaũthokya. Tũkethye, na nĩnakwĩa karibu kũũ kwitũ Mũtongoi TV, tũneene na ene nthĩ, ũmatavye mĩao ĩsu ĩkonetye mawĩthyũlũlũko, na mũno kũthingĩlĩĩla kĩndũ kĩkwĩtwa Ardhi Sasa. Sasa, mũseo na wendana waku Wakatatũ wa kwaĩla. Kwa masyĩtwa nĩtawa wakili Diana Katumi wa Ngei, na kwitũ nĩ Tala, nĩsyaĩtwe Tala, na nĩthũkũmaa ovisi wĩtawa Mũnyao Mũthama and Kashindi Advocates, ũla wĩ vaya Nairobi, Valley Road, building yĩtawa AEA Plaza, sixth floor. Watinda nesa. Nĩnatinda nesa mũno. Okay. Na ĩndĩ no ũseo ene nthĩ tĩkamatavya maũndũ asu mekĩtwa mĩao ya mawĩthyũlũlũko kana land, environment and land laws, kana laws, nĩ kenda wĩthĩle no mekala o mesĩ kĩla, ĩla twĩweta mĩao ĩsu ya mawĩthyũlũlũko, twĩtha tũiweta kĩndũ kya mũthemba wĩva, na kwoou ndũtũtavye ĩ mĩao nĩ yĩva. Na asanti, ndyambĩĩa nenda kwasya twĩ na mĩao ya itheka na mawĩthyũlũlũko. Isu nĩ syĩndũ ilĩ tofauti. So, twĩneenea ũvoo wa itheka, land matters. Na twĩneenea ũvoo wa mawĩthyũlũlũko, nĩ environment. Na katika itheka, twĩ na mĩao kadhaa ila i govern ũvoo wa itheka. Na twambĩĩa na katiba kaitũ. Katiba kaitũ nĩkatũnengete categories sya itheka. Yeah. Ve public land, ve private land, na ve community land. Na wasisya katiba kaitũ pia nĩka creatĩte ũndũ in case wĩna, wĩ mũndũ wĩtha na issues sya itheka, twose nĩ andũ mena ũvishani wa nũũ mwene kĩtheka, vena koti ũla wĩ establishĩtwe wĩtawa Environment and Land Court. Mũndũ w'onthe wĩna issue ya itheka no aende kotinĩ ũsu, ketha issues syake nĩsyaddressiwa vuvu. Na pia vena, wasisya katika mawĩthyũlũlũko. Mawĩthyũlũlũko nĩ mazingira. Na wasisya mazingira, etha wĩna issue yoyote ĩkũ affectĩte in terms of mazingira, vena organization, vena body yĩtawa NEMA. NEMA. Twasye nĩ pollution yĩ vandũ, twasye nĩ kambuni labda ĩ discharge syĩndũ naĩ vandũ, waĩlĩte ũka report kwa NEMA. Na pia etha twasye wĩ developer, vena company kana ve mwako wenda kwĩkĩa vandũ, no nginya ũkethĩa nĩwanewa approval nĩ NEMA. So isu nĩ katika ila regulations pia sya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko. Okay, yu tũsyoke. Tũsisye vaa ũvoo wa itheka. Ĩĩ. Tũsisye ũvoo wa itheka. So, nenda, yu twasye mwene nthĩ enda kũwa kĩtheka. Ve ĩla mĩtalatala waĩlĩte kũatĩĩa nũndũ wa itheka. Na vena mwĩao wĩtawa Land Act. Na vena mwĩao ũngĩ wĩtawa Land Registration Act. Mĩao isu syĩ syelĩ nĩsyo inenganĩte mũtalatala wa kũwa kĩtheka, nũndũ waĩlĩte ũregister nginya eventually ũkakwata title. So, process ya kũwa kĩtheka yĩthaa ĩ very, waĩlĩte ũtũmĩa a lot of due diligence. Ĩĩ. Nũndũ kwĩthaa kwĩ andũ aingĩ matesaa syĩndũ sitesyo. Itesyo, ĩĩ. Na mwisho ndũsaĩthya ũwie nzeve. So no nginya ũkeka ũkunĩkĩli, ĩtawa due diligence na Kĩsũngũ. Ũkeka ũkunĩkĩli ũkathi, ketha wenda ũwa, twasye wenda ũwa kĩtheka vandũ vetawa, twasye nĩ vaya, Itheka mũno nĩw'aa itewa ngalĩkonĩ sya Jos, Kamala, kwa ũu matesawa itheka. Ĩĩ, kwanza nĩ kĩsionĩ kĩ within Masakũ. Ĩĩ. Twaletwa i Masakũ, vena Machakos Lands Registry, ũkeka kĩndũ kĩtawa search, ũkakwata details. Kana ũka request green card, ũkakwata i details sya kĩtheka kĩĩ, history ya kĩtheka kĩkĩ, up to the now, ũla wĩkwenda kũmũya. Yu nĩwĩthaa watonya kũmanya ĩ kĩtheka kĩĩ mĩtalatala yayo yailyĩ no. Na title ĩno kũtewa nĩ genuine. For example, kweli ona kũsisya kana kĩtheka kĩu kĩvo na wasisya ũkethĩla nthĩnĩ wa map kĩtheka kĩu kĩvo. Ũsu tiw'o, tikyo kĩndũ kĩla kĩ maana mũno. Nũndũ ndwĩsĩ kĩtheka kĩu, ona wĩkĩsisya wĩthĩle kĩvo, nĩ ta maybe kyaũwĩtwe, kana nĩ kĩtheka kĩna makoani. Na yu andũ aingĩ makete kũvalũkĩla o vau. Kũu mataũninĩ maingĩ nĩwonaa ũkethĩla kambuni ndiiweta masyĩtwa, na nĩ syaw'o, na ingĩ ti syaw'o. Na nũndũ nĩwĩw'ie kĩu kĩtesaa itheka, ũikũna namba isu sya simũ, na andũ asu kwanza ala mataitesaa ma fake methaa me ever ready, meteletwe makũnie simũ. Aikũtavya kĩtheka kĩu nĩ kya eka syana ũna kĩ vandũ fulani, na ukiangalia kwa map, kĩtheka kĩu kĩvo. Kĩla mataũtavasya nĩ kana maybe kĩna mathĩna. Ũtonya kwĩtha kĩu weyoo na no kĩũtewa ũmũnthĩ. Na nũndũ maybe mathangũ amwe pending matanesa ũthela, wĩkĩtewa ũyĩwa karatasi ziko wapi, ũtekũelew'a ngewa yao kana ve mathangũ mekata mateĩvo, na maybe kĩnatewa completely. So vau ve ona thĩna. Vena thĩna, na kyo kwĩ ve kĩndũ kĩtawa green card. Kwa request. Yu green card ĩno nĩthaa ina history. Kĩtheka kĩu umo wakyo. Na ketha vena transaction yoyote yekiwe katika kĩtheka kyukyu, walĩtwe mĩthĩa vaya katika green card. Isu yo walĩtwe kũnenga ĩ mũtalatala wa kĩtheka kyukyu. Pesa ingĩ ũtanaĩthya kĩtheka kĩmwe kĩteetwe andũ 10. So pia ona ũyĩka uchunguzi waku katika records sya serikali ila syĩ vaya katika lands registry, pia wĩthaa wĩ ũseo. Atũi ala mailyĩ vu methaa mesĩ itheka ila syĩna makoani. Ve mũndũ wambĩie ona mũndũ w'onthe mũlevi wĩ ũvu ũtũinĩ, nĩwaĩlĩte kũnenga information very useful. So ũkathi ũkakũlĩlw'a ku ground. Kĩtheka kĩĩ, kĩtheka nĩwaĩlĩte ũkwata information ila yaĩlĩte kũtethya. Nĩ kana ndũkekimĩe wĩw'e kĩtheka kĩna makoani maingĩ na mũitinda kotinĩ nũndũ wa kĩwĩtwe na andũ aingĩ mũno. Ona ũtaelewa kĩndũ kĩtwa green card, nũndũ twasĩ no process pia, no ũseo. O ta ũu waweta, kũlya andũ. Itheka nĩenda kũelewa kana ĩla andũ meũta kĩtheka, ona kĩ kya matrimonial, kĩ kya mũsyĩ fulani, ve andũ ala methaa involved. Ve atumĩa ma mũsyĩ, ndisĩ ma ndũa, metawa ma ndũa, ve andũ fulani meetiwe vu nginya maybe o chief or somebody maĩ o vau. Na nĩwĩsĩ, mũno mũno andũ menda kuma mataũninĩ, akaũe kĩtheka vandũ ũtesĩ. Na nũndũ no wĩsĩ, maybe andũ asu nĩnĩnaneenie namo, mambĩa, kũu, mambĩa kĩtheka kĩu kĩvo. Kũu no ũseo. No ũseo. Manya kĩtheka kĩu vala kĩ, na manya andũ ala matũaa hapo tu around. Yes. Na tũisisitiza point ĩsu. Pia, kũwa kĩtheka ndũa ta manyanya ndũa, nenge nyanya yĩya na yĩnũka. Ve ĩla procedure, na ve ĩla documents syaĩlĩte kwenda, sitũmĩkaa. Kata twaene procedure yu. Ĩ procedure nĩ, twambĩĩe va kwĩka due diligence, kũchunguza title. From there, etha wĩtawa kĩtheka, twasye nĩ mũndũũme, ti mũndũ mũtumĩa ũkũtea kĩtheka. Yu waĩlĩte ũmũtavya yu ĩ, just wĩna family, ĩ. Just wĩna wife, wĩna kĩveti kyaku, ĩ. Kĩveti kyu nĩkyaĩlĩte ũnengana consent yakyo kĩtheka kyu kĩtewe. Nĩ kana mũtumĩa ndakoka ũtai kĩtheka kya family. Kya family. Ĩ. So, etha wĩna spouse, yĩtawa spousal consent. No nginya vakethĩa vena ĩla consent ya your spouse. Kana kwĩtĩkĩlwa nĩ maybe mũũme kana mũka. Ĩĩ, nĩwetĩkĩla kĩtheka kĩya kĩkata kĩtewe. Ona vau no ũtaĩlĩte ũtavya andũ ĩ, aũme ĩla mũndũ ũkũta kĩtheka a involve kĩveti kyake. Maikothete kũma involve. Thank you. Ĩĩ, kana ona ingĩ mauie mavithĩte, na yu nũndũ nũkwenda ũta, enda ũtoa avithĩte, involve kĩveti kyake. Nĩwaĩlĩte kũinvolve your partner. Yes. Ĩĩ, nũndũ pia onake nĩwaĩlĩte ũnengana the consent required. Another consent ĩla ĩthaa ĩ required, na mũno mũno yu nĩ itheka sya kũya mĩsyĩnĩ, agricultural land. Ve consent yĩtawa ya Land Control Board. Na Land Control Board, ve mwĩao wĩtawa Land Control Act. Nĩyo ĩgavanĩte ĩla consent ya Land Control Board. Nasyo Control Board ino syĩthaa syĩ kũya, ũtonya ĩtha katika maybe Masaku, ina ma sub counties. So, ũkethĩa ve board fulani ikekalaa mĩthenya mĩna. So, no nginya kĩtheka kyu kĩthi kũtewa kũkosa ĩla approval ya board ĩsu. Kethĩa nĩyanengana approval ya kĩtheka kyu kĩkata. Kĩtewe. Na nĩkethĩa vena consent. Mũno mũno isu isi apply ya yu kũya mashinani, mĩsyĩnĩ, agricultural land. Ĩĩ, ũkathi kwa board ĩla ĩ vakuvĩ, ũkanewa approval. Agricultural land nĩ ĩla iĩtwe tu ya kũĩmi. Not within town. Ti O ila syĩ, ila sya ila outside town. Itengetwe nũndũ wa kwĩka ũĩmi. Ĩĩ, ũĩmi. So ve board ya mũthemba ũsu. Ĩĩ, ve board. Na as long as wenda kũta, nĩmaĩlĩte kũmĩkũlya. Nĩ ndwaĩlĩte ona consent. Okay. Ndwaĩlĩte ka transfer vate na consent ĩsu. Ona kĩo kyaku kĩtheka. Kĩo kyaku ndwaĩlĩte ona consent. Na yu nĩkĩ nũndũ nenge na kĩtheka na ĩkya mwene? No, nĩsĩ saingĩ ũthĩa, saingĩ mũndũ nĩwa subdivide itheka kũya twethĩa twĩ twatiĩla tũtheka tũnini, tũtatethya ũndũ economically. Oh. So, na itheka kĩtheka nĩla regulation. Nũndũ namo no masyaĩtye pia kĩtheka kĩu nĩkĩĩthasya andũ ma mũsyĩ ũsu. Ndũkate ũte wĩthĩle kala katiele katonya kũĩthya mũsyĩ ũsu nĩ kanini. True. Okay. So whether board isu nĩnenganae consent. Ai, na board isu no nĩmĩe Congress nũndũ andũ aingĩ mete itheka makata, makata, makambĩĩa isomantha kyaũ lĩu. Kana ũketha mũndũ nũtwĩkie kĩng'ei nũndũ ate nginya atialya vu maamũkaa makekala nza vau. Na vai vandũ matonya kumya lĩu. Yeah. Na pia board isu ithaa pia itetheesya, ĩla syĩ kwetha na records sya kĩtheka kĩĩ nĩkyatewe. Woka ĩngĩ wenda ũta ĩngĩ na latije tena consent, bado nĩmetha me able kũ trace. Kĩtheka kĩĩ nĩkyatewe. Nĩkyatewe. O kũĩtawa ĩngĩ kya kelĩ. So, methaa pia ila accountability. Ĩĩ. Yes. Wa, okay. Yu katĩsyokethye nthĩnĩ wa nini, mĩao, nĩ mĩao ĩngĩ yĩva eka kũsisya about agricultural land na kũsisya, nĩ mĩao yĩva ĩngĩ mũndũ ayenda kũua kĩtheka waĩlĩte kũatĩĩa? Pia, basically nĩ mĩao ĩla ĩvo nĩ Land Act, Land Registration Act, na Land Control Act. Na katika isu pia twĩna kĩndũ kĩu waweta kya Ardhi Sasa. Ardhi Sasa pia ni mostly itumikana katika properties ila syĩ based, syĩ Nairobi. Ndinamba kũ implementwa in all the Yo no ika implementwa kĩla vandũ no ĩthũkũme, but for now, twasye yĩthũkũma ta Nairobi. Yu Nairobi, applicable Nairobi. But now, pia ti Nairobi peke yake, nũndũ yu wasisya katika transactions syonthe ila syĩkwĩkwa, syĩkwĩkwa stamp duty. Stamp duty ikete ĩvo katika Ardhi Sasa platform. So, mĩtũkĩ kĩla mũndũ w'onthe akesa etha required kwĩtha na account ya Ardhi Sasa, nũndũ yu transactions syonthe stamp duty sikete kwĩvwa kyaũ, sikete kwĩvwa katika Ardhi Sasa. Yu kĩu kya stamp duty nĩvo ngwenda tielesye nesa. Nũndũ ai, nĩnĩsĩ mũndũ ũla ũkũteewa kĩtheka, ve mbesa ila waĩle kwĩtha akĩĩva. Na ũla ũkũkĩta, the seller, seller ti ũla ũkũta, ve mbesa ila waĩle kwĩtha akĩĩva. Na ũla ũkũkĩũa, pia ve mbesa ila syĩthaa syenda kũĩvwa. Mũndũ aiwa kĩtheka wĩthe esĩ, mbesa isu ti syakwa. Nĩwe ve kĩndũ waĩlĩte kumya. Nũndũ wa kĩtheka, sio ũa. Vethaa na stamp duty. Na stamp duty isu yĩthaa yĩ, ketha nĩ kĩtheka kya kũya mĩsyĩnĩ. Wĩva stamp duty 2% ya thooa ũla ũwie. 2%. Na ĩndĩ etha nĩwota kĩtheka, twĩ ũnewa ila mbesa. Na twasye kĩtheka kĩĩ ngũta, na wĩte mbesa na ve ngarama nĩ ngarama kĩte kũ stabilize, kwĩtha kĩ vala kĩ. Yu wosaa difference ya mbesa ila wauwie, na ngarama ila wĩnkaĩte, the difference ũkaiwa koti wa 15% ĩtawa capital gains tax. Ĩĩ. Na ve mũndũ wĩthaa aisisya akamanya ĩ, ketha wĩtwĩa ĩ kĩtheka kĩĩ wauwie maybe kĩ mavia, nĩwakũangie mavia, ĩ kyatw'ĩkie no kĩmwe mbemba. Nĩwaĩlĩte kwonany'a evidence ya kana kĩndũ kĩu nĩweekie, nĩwavetangie mavia ayu, mũũnda ũsu nĩwaĩle kũĩmwa nesa. Na records na documentation. Ĩĩ. Nĩkenda ũkethĩa at least nĩwa prove ila makosa syĩndũ isu wĩkĩte, improvement isu syonthe wĩkĩte kĩthekanĩ kyukyu. Ũkethĩa nĩvetha vena accountability. Nĩkenda mai assess ila capital gains tax, nĩmosa consideration ya expenses isu. Na ĩndĩ thooa ũla ũwie, the difference wĩva 15%. Oh. Yes. Na no ũseo ũkethĩa mũndũ nĩ, kwĩ andũ matesaa itheka ta wĩa woo. Ũkona kĩtheka kĩĩ nĩ kya mavia maingĩ. Na nũndũ nũkwenda ĩla worth wĩthĩe no yambatanga. Yu ketha nĩwĩsĩ ve kĩndũ ũkwenda ũkũnĩa kĩtheka kĩu, ethĩe na evidence. Matukũ fulani ĩla ũkethaa yenda makasiw'a. Ndũkese ũtwĩa ũndũ mwona mũthango, nĩũthũkũmĩte, nĩmwona ndyambĩĩa kũvanda mbemba, ndaumaa kĩndũ, oyu, ketha ve kĩndũ kya mũthemba ũsu, make it known. Timanye nũndũ ĩla wĩka kũkĩta, maybe ũkakĩta na thooa mũnene nũndũ wa kũkĩseũvangya. Nũndũ wa kũkĩimprove. Ũkĩimprove. Yes. Nĩngĩ twĩw'aa mũndũ ayasya kĩtheka kĩu na akĩũwie milioni 5. Lakini nĩnĩsĩ ngakĩta. Milioni maybe 10. Lakini kũu watũlilikania, vena mbesa naĩlĩte kũĩva. Vena capital gain tax waĩlĩte. Ĩla ngũkĩta. Ĩĩ, ĩla nakwata milioni 5. Naĩlĩte kũnengane syana. Yu wosa difference ya ĩthooa ũla wauie na improvements ila wĩkĩte. Ũkongeleela. Ũkaumania. Okay, ũkaumania. Difference isu. For example, expenses ila. Tilike, nake ũwie milioni 5. Na nĩenda ũkĩta ta 10. Yu vau mbelesa. Nĩenda ũkĩta ta 10. Nĩũkĩte ũkaumya mavia, ũkekata, ũkakua ngalama ya silingi milioni 4. Na wata ngili 10. So, wĩta ngili 5. So, ũtialĩte na milioni wĩva? O ũmwe. 15% ya 1 million. Ah, okay. Ĩĩ, no wĩtha no watetheka. Vau ndũnavinyĩĩwa. Nĩ kenda ndũkataxiwe na already, ndũkataxiwe expenses ila ũtũmĩĩte. Yes. Okay. Wow. Na yu nengĩ nũndũ ve kĩndũ kĩu watũvya kĩtwa ardhi sasa. Na nĩndĩsĩ nĩ maũndũ ma mitandao. Wĩthĩle ndũ need kũsemba kwa ovisi wa lands kana kĩndũ kya mũthemba ũsu. O vu wĩkalĩte, no wĩtethye. Eka twose ũthũmũo mũnini. Tũisyokethya nĩtũkũelesya ardhi sasa kwa undani. Ndũkathi vaasa. Sasa mwendwa nĩtwasyokethya, na ĩndĩ ve ta mũkamba wendete kwasya analog. Amĩtaa analog. Nĩtwaumie analog, yuyu twĩ digital. Na ĩndĩ twĩnanasya maũndũ ma mĩao ya itheka, na nĩtwalika tũnene kĩndũ kĩtwa ardhi sasa. Maũndũ asu, o kwa ũkuvĩ no ngũtavye nĩ kana kĩtheka kĩĩ nĩwathi wekwa kĩu, wakili wakĩta due diligence, nĩkyasiw'a kyamanyĩka kĩvo. Yu wenda kwambĩĩa kũĩva. Ndũ need kũsemba kũu kw'onthe, kwĩte mathangũ, nũnoie kĩtheka kĩĩ kĩna kũya Loitoktok, nũkathi Loitoktok kũmantha asema, ĩkyo kĩndũ kyu kĩtwa ardhi sasa. Na nũndũ mũndũ wĩ wakili evo, tatĩĩe mĩao, atũelesye ardhi sasa nĩ kyaũ. Nĩ karibu. Thank you. Ardhi Sasa nenda kwasya nĩ platform na yumĩte mĩi yayo katika mĩao itũ ya Land Act, the Land Registration Act. Yo yumĩte mizizi yayo. Na twĩ mwakanĩ wa 2020, vena regulations syavĩtĩthisw'e nĩ Ministry of Lands, ya ũla CS waĩvo, ĩtawa Farida Karoney. Na regulation isu ĩtawa National Land Electronics Transactions Regulations 2020, na sya take effect 2021. Na sya take effect, syambie take effect in Nairobi. Na yu platform ĩno ya Ardhi Sasa ĩdeal na properties ila syĩ Nairobi. Nĩsyo syeethĩiwe i fully implemented mbee Nairobi. But now yendete implemented kĩla kũngĩ. Nũndũ as we speak, we deal na kũwa property anywhere. Stamp duty yo wĩvĩa katika Ardhi Sasa. Vai shortcut. Na no nginya mũndũ w'onthe ũkũĩva stamp duty aketha na account. So yendete ĩtambũkĩte kũla kũngĩ. Ona Mombasa, I think partially nĩ kũthũkũma kũu. So Ardhi Sasa yĩthĩawa ĩlistĩte properties syonthe ila syĩ Nairobi. Ketha ina properties isu ila syĩ nĩ kĩtheka, na kana buildings, nyũmba. Nyũmba. Na mũno mũno wĩthĩa title, mũndũ ena title Nairobi, 99% syĩthĩawa syĩ sya lease, lease. Lease. Kũkomboethya. Kũkomboethya. Not kũkomboethya, but ũkethĩa mbingĩ na ila maaloketiwe properties isu nĩ serikali. Ti mũthanga. Ndwĩsa own absolutely. Wĩthĩawa na title deed, which nĩ kyaku, nĩ kyaku, nĩ kyaku. Nairobi ĩthĩawa yĩ leasehold. Tondũ mũndũ ũlisia ũkethĩa ĩ kĩtheka kyu ndũnakĩtewa, lakini wanengwa ũkĩme for a period of time. Kĩteo ti kyaku, lakini ũkaĩvĩa. Yes, so wĩthĩa yu serikali nĩ allocate ya most of the public land in Nairobi, ĩka allocate ĩkatwĩka private. Lakini yu yallocatwa ĩthaa ĩ katika nature yayo, ĩthaa ĩ leasehold. Leasehold. Lease. Maingĩ manengawa labda 99 years, ma lease for 99 years. Ti Nairobi. Yaani 99 years syathela, no ũtonya kwĩka ata? Kũrenew. Ũkethĩa ũkatumia 99 years, una ũirenew. 99 years, ũirenew. Lakini ndwĩsetha wĩ absolute owner, ũkethĩa ndwĩsokĩta kyaku, no kya silikalĩ kyo. No kya silikalĩ. But nĩwe wĩ in control of it. So, yu ũkethĩa yu transactions syonthe wenda ĩkana na kĩtheka kyuchu, ũkekĩaga katika Ardhi Sasa. Na no nginya ũkethĩa na account, Ũketha na active phone number, active email, ndũvingũa account, na pia details sya property isu. Ketha nĩ mũno mũno namba sya kũu yu nĩ Nairobi block. Nairobi block number 6 of 506. Ũkethĩa namba isu syonthe si verified katika platform isu ya Ardhi Sasa. Platform isu provides so many services. Wenda kwĩka transfer, then wenda ũta property yaku, no wĩkĩe vu. You don't now need ũtinda akuanĩte na mathangũ, wendete kũregister. Wĩkĩa vu. Ofisinĩ kwaku, ũvindĩtye, wĩkĩa vu. Kĩndũ kyonthe wenda ũiva, ketha we nĩ land rent, wenda kũiva, process ya katika Ardhi Sasa. Ketha nĩ stamp duty, process ya vu. Ketha nĩ wosa loan bank, na no lazima ũka register charge, kila security, wĩkĩa vu, kwa upload documents, na kusign. So, nĩ kĩndũ kĩthĩtwe kĩ try ku embrace paperwork. Kethĩa yu twĩ digital, twĩandũkana na mathangũ, na pia ku record keeping. I am very much sure andũ ala akũangũ yu makwĩtinanga mesĩ itheka kana kũthoosya itheka, nenge maiyo kwona yu. Mũndũ ũsu nĩ kamasavu ũtonya ũthi kwake ũkethĩa ve mesa vau ungu ũvangĩte, yaani mathangũ maĩ ma 19 ona 70 something. Na alĩtwe kũkusĩsya faili ũkakwona kĩtheka kĩu na kĩteye nganya nĩwakwie. Na ona kĩva na kĩva na ũketha mathangũ asu meovo, yu Ardhi Sasa. Wĩthĩla maũndũ asu onthe mekĩtwe nthĩnĩ wa mitandao. Yes. We need kũlika mitandaoni, ũkaclick, yaani ũkavinyĩĩa vana kĩtheka kyu kĩkoka vau. Na yu mũndũ ũmwe nũnangũlisye, nthĩnĩ wa Ardhi Sasa ĩsu, nĩndonya kũsisya kĩtheka kyakwa, maybe no ũie kũndũ ta Mai Mahiu. Na kĩkoka ũketha nĩnĩsĩ, onetha nĩ syĩtwa nyaũ ila syĩkĩawa, syĩtwa beacon. Ona beacon nĩsyĩkĩte, no nĩkyone. Ũketha nesa piũ, I know what is happening, nĩo kwakwa mũsyĩ. So, one of the services ila Ardhi Sasa ĩkũ provide pia nĩ survey and mapping ya itheka. But ũndũ nasya, for now nĩ Nairobi area. But with time, I'm very sure ona wa wava, ũkethĩa no ũthi, ũkethĩa no ũkwata records isu katika Ardhi Sasa. But for now, wĩna property in Nairobi, na nĩwenda ũmanya the measurements, nini, chao chao, wathĩte ũthi ũkakwata information isu. Bora ila property ile i verified katika system isu. Kyo kya muhimu, wajumanya vala kĩ, lika nthĩnĩ wa Ardhi Sasa. Maũndũ kakũna kũu mitandaonĩ ũtotindo. And then pia nĩ save ya time. Nũndũ twasya ũmũnthĩ, tosu nangũlasya kĩtheka kĩu kĩkuya Mai Mahiu. Kuma vambwe ka Mai Mahiu. No ũthi ũkasyoke. Na nĩsĩ kĩndũ kya ũthi ũsisya pia kũsurvey kĩtheka, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩkũkua ĩvinda yĩasa mũno, nĩkũkua, nũkũtũmĩa mbesa mbingĩ mũno. Na pia no ũtonya ũthi ũkethela maybe kĩla ũkwenda, ti kyo ũnakwataa. Nĩtha nĩwetha wĩ frustrated kana disappointed. Lakini wĩ nthĩnĩ wa, wĩ kũu mũsyĩ, Ardhi Sasa nĩkũtuma ũvika o kũya. Yes. Ũkasisya kĩtheka kyaku ũkethĩa kĩ sawa. Na pia ona andũ aa metawa surveyors. Nĩũtwaĩĩsya kĩndũ kĩu, kũsurvey kĩtheka kĩu nthĩnĩ wa Ardhi Sasa. Yes. But only no, but reports, through surveying reports. Lakini nĩsĩ no nginya pia akavika ground surveyor, no nginya akavika ground ya akika akikosa measurements. Then information ĩno ifeediwa katika ila system. Okay. Na nũndũ nĩtwa Na ĩndĩ before tusongange, kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũtavya mwene nthĩ nĩ kana pe labda system ĩno ndi upload ya information incomplete. So, nĩkenda property yaku ĩthe yĩ verified, ya upload we, no nginya ũkethĩa vena complete records. So, pia nĩngũ encourage mũndũ yoyote wĩna properties in Nairobi, a make sure ena complete records, na pia vena gazette notice yaumie, ĩnenganĩte new numbers. Nũndũ yu ila namba sya tene syanenganĩtwe, yu ũtũmĩwa. Na ila titles sya tene, aya titles nene, yu thĩa yu ũtũmĩka matukũ aa. Waleta surrender title isu nene sya aya, now the new title. Ila ina mark ya Ardhi Sasa. So nienda ku encourage. Lakini ĩ namba nĩ kũretainiwa? Ĩndĩ kũretainiwa. Okay. Lakini ndũnewa new number. Yes, yu iketawa formerly this number, now this is the new number. Okay. Itawa Nairobi block numbers. Nĩkenda ũ convert, ũtũnge title isu sya tene wose the new title. Nĩkenda ĩthe easy for you kũ transact online. Okay. Nĩsyo itawa conversion ya title. Isu ndio twĩkaa, etha vetha mũndũ labda kwenda ũtetheew'a. Nĩnĩsĩ mevo. Nĩnĩsĩ mevo. Conduct, nĩkenda tũka make a conversion. Nũndũ very soon title isu sya tene iketha isi applicable, iũtũmĩka. Ĩĩ, nũndũ maũndũ ma tene nĩtĩendete o tũtiĩte, o tũtiĩte. Na by the way pia, no ũsoka matũmĩa kana title ĩsu ĩkethaa ĩilũ, no, ĩvĩndũkĩte o kidogo. ĩvĩndũkĩte o kidogo. Ndakese kwona ĩ, yu nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩkĩetiwe mpya, nĩmesa kwona ta burden, tĩsyoka tĩkambĩe kwĩka ũndũ teka. Information ĩsu yonthe yo nthĩnĩ wa Information ĩkaitĩnĩawa katika the new, ndĩũvĩndũka. The new title, no, to the, you know, title ya kawaida. But you know, naisya aya title, ni title nene syana half of this table. So pia the size carrying it, either ina challenge. Yeah. But so information no ila, nũndũ manengetwe namba nzaũ, either ni new numbers. Na pia ku track transaction either easy. Wow, tume analog, tũke digital. Now, nũndũ no twamaetea o kĩndũ kĩĩ kĩtwa Ardhi Sasa, na nĩnĩsĩ nĩ kĩndũ matonya kwendeew'a nĩ kwambĩĩa kwĩka. Maĩlĩte kwĩtha na kyaũ, na kyaũ, na kyaũ, nũndũ nĩnĩsĩ nĩmeenda kwĩsa kwĩkĩa itheka isu syoo. Na nũndũ no nĩsĩ no wĩsoma nengo namba, mwatwae na mĩtalatala, no ũsu ala mate ũkũnĩa oyu matavye. Nĩ kenda tũlike nthĩnĩ wa Ardhi Sasa, twaĩle kwĩka ata? So, wĩenda ũlika katika Ardhi Sasa, no nginya ũkethwe na account, and nĩ kenda ũ create account, waĩle na make sure wĩna your ID. Kĩvandĩ. Wĩna kĩvandĩ, make sure wamĩscan, wascan kĩvandĩ kyaku. Nũndũ no wĩsaĩte vandũ wa upload. So ID number, nĩ lasima wĩthe nayo, na email address, nĩ lasima wĩthe nayo, na active phone number. Nũndũ yu wavingũa account, ũkoka ũketw'a phone number kana email address, ila ĩkũtũmĩa OTP code, nĩ kenda ũ access ila account. So, ID number, phone number, na email address, lazima isu wĩthe nasyo. Na ĩndĩ passport photo, wĩtwe wa upload vau, wĩkĩe ũthyũ waku vau, na I think wĩna isu, the rest nũtonya kwĩka. Nĩnoombania namba ya kĩvandĩ, nĩnoombania email nĩnayo, nĩna namba ĩla active kũthũkũma, naĩlĩtwe iva? Waĩlĩtwe ũlika katika Ardhi Sasa portal. Ũkathi kwa Google, uka click Ardhi Sasa registration. Ndũmee maende kwa cyber. Nĩwĩsĩ aingĩ meaenda kwa cyber. Enda kwa cyber, ĩla ĩ vakuvĩ. Kana ona ethĩwa wĩna simũ yaku. Na ũtũmĩa simũ yaku. Enda kwa Google, na ũ click Ardhi Sasa registration. Wona ya pop up, ĩkwĩtye namba yaku ya kĩvandĩ, na ĩkwĩtye namba yaku ya simũ. Kũnengane details isu, wona yakwetya code, wĩkĩe code isu ĩkũkwĩtya, wĩtha wa create account, nthĩnĩ wa Ardhi Sasa, ĩtawa Ardhi Sasa identification code. So, ũkethaa na namba yaku special, specific to you, yaku mwene, Ardhi Sasa code yu ndũlika ũkatũmĩa. Code isu ũkanengwa, ũkanewa nĩyo ũkatũmĩa katika transactions syaku syonthe. Confirm kana nĩwe mũndũ ũsu, ti mũndũ ũngĩ. Na ndesa account yakwa nĩ yakwa, nditonya kũshare nĩ kĩveti kyakwa. Ndũkashare pin, nũndũ ĩkakwĩtasya Oh, nĩketasya, nĩkũkwĩta password, you set up account. Ĩkakwĩtasya password, ndũkashare password yaku na mũndũ. Oh, you for example, yu na kĩtheka kĩu no kyakwa na maybe yu nyinye mũsee na kĩveti no ngwenda kĩmanye. But when it comes to Ardhi Sasa, nye nĩlika vau na account yakwa. Na account yaku. Onake na yake. No tĩvingũe, ti yo ĩlĩ, we yaku na yakwa. Like, ID nĩ ĩmwe. ID nĩ, oh, yeah, nũndũ ID nĩ kĩla mũndũ ena ID yake. Ketha inyuothe nĩmwonete title ĩsu inyuothe. We na account yake, we na account yake. So, ona ma click, mathi vaya ĩkwetha nĩ title nĩ joint ownership. Oh, ĩ, nũndũ nengĩ ketha kĩtheka nĩ kitũ. Ko ve ũndũ wĩsa ũlika ĩ weka. Ti account syĩ tofauti nũndũ wa kĩvandĩ. Yes. Lakini nengĩ nĩ kwonania title ĩĩ nĩ ya Title ĩĩ nĩ ya nganya na nganya. Okay. Oh, na maũndũ mai laisi kie. Wamea, nĩndo malilikanie ĩngĩ. Kĩvandĩ, email address, email address. Na active phone number, na passport photo. Isu nĩ lazima maketha. Makakũnwe kabisa kala kabisa. So, kabisa kũ nĩ kenda malikwa ketha mũndũ nũkwĩkĩthya. Nũkwonekana. Nũkwoneka sura yake. Na no kũneka selfie kaseo na simũ, ũka-upload Google. Nũndũ methaa mayenda image. Image. Wow. Na mathi kwa cyber, if maina simũ isu sya Kana simũ, maende matetheew'e. Kana matũkũnĩe, no tũmatetheesye kũ set up account. Account isu. Yes. Na yo, kĩĩ kĩtwa Ardhi Sasa kyũkie nĩkĩ? Maũseo makyo nĩ kĩva? Maũseo nĩ kana paperless. Na pia record keeping. No, nũndũ ũkethĩa kũu maovisinĩ ma Ministry of Lands, yo mausuie mafaili, mafaili. Yu yenda ũthi osa faili ya 1900. Kũisoma kwa Wamba umya syonthe, umbe vaa. Umbe vaa. Na pia nĩsũvĩte katika kũ curb corruption, fraud. Yes. Nũndũ record mbingĩ kũya, ũyĩthĩa mũndũ nũvithie title, nĩsende simwe duplicate. But yu Ardhi Sasa vena accountability. Yes. Yu vala ve kĩvandĩ, nengĩ kĩvandĩ kya mũndũ kĩishewa nongi. Namba no maybe no ilika, lakini kĩvandĩ, vala ve kĩvandĩ, hakuna kushare. No. Na pia, time ũla tũũtũmĩa, resources na time pia nĩ less. Nũndũ yu nona yu etha nenda kwĩka, etha nĩ wenda Ilovi, wĩna search wenda Ilovi. Ũtinda wĩkĩ ũmanthĩte tikiti wa Nairobi. But now at the comfort of your office, no wĩko search bla bla. Within 1 minute, no wakwata search sa. Ĩĩ. Na nĩ nĩngĩ vutio nĩsĩ ve namba sya ũtetheesya ala mekũemwa nĩ kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu. Numbers, in case wenda kũtetheew'a, vena website ya the Ministry of Lands. Nĩnenganĩte customer care. If any queries, kana etha wĩna ĩkũlyo. Nĩmatethasya mũno. Wow. Na nĩ kenda mamatetheesye, manenge namba ya simũ, nĩ kenda mamatetheesye kũmantha kĩndũ kyu makĩtwe Ardhi Sasa. Ardhi Sasa. Yes, wenda kuassistiwa in any way, no tũkũnĩe simũ 0781 56 99 98. Nĩngũtũngĩlĩla 0781 56 99 98. Na ĩngĩ wakũna namba ĩsu nũvikĩa nongwatya, na ngenda tũkasisya ũndũ tũtonya kũũtetheesya kũkwata documents ila ũkĩthwa ũyenda. Ai, mũsyaĩĩsya mwenda ngũtavasya kana kĩlungu kĩĩ nĩkĩũtetheeasya mũno. Ndũkese kũyĩwa kĩtheka wĩna Ardhi Sasa. Na nũndũ nĩtũnenga namba sya simũ vala ũtonya ũkũna ũtetheew'e, kana we mwene enda mĩtandaonĩ ĩsu kyaemeleela, enda cyber cafe. Wenda ũkamatavye nũkwenda kũsyaĩw'a kĩndũ kĩu kĩtwa Ardhi Sasa, nĩ kenda ũsecure kana ũsũvĩe kĩtheka kyaku kĩ vandũ. Ũtonya ĩndĩ kũsemba Ilovi, kũsemba Kangundo, kũsemba Mombasa, ũkamanthe kĩtheka kĩu. Maũndũ asu nĩmokie vaa mesanĩ, kwĩsĩla mũtandao wa Ardhi Sasa. Nũmanya kĩtheka kyaku vala kĩĩ nĩ kĩsũvĩĩku na maũndũ maingĩ mũno vyũ wĩtetheew'a. Na ĩndĩ ona waema kũkwatya kĩndũ kĩu kya Ardhi Sasa, nĩkwatya nĩkyalika ũndũ vaĩlĩte. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩnaũtũngĩa mũvea nũndũ wa ĩvinda yaku. Nĩkwende ũtukũ wa kwaĩla.